pool, seal kaugemal mähe otsas paistabki siis see Upliske Cave Town. Ehk siis kuulus atraktsioon siin. Ja nagu näha, siis hommikupoolne pilves ja vihmane kuilm on üsna ilusaga asendunud. Müüdi kahte sorti pileteid 15 ja 20 lari eest. Ma võtsin selle odavama 15 ja 20 eest saaks minna. Võtsin muusiumi ja siis veini degusteerima, aga no veine ma olen juba degusteerinud ja aga ei viitsi seda muusiumi vaadata, sest nii sama ostun ringi. Kividesse väiutud Upliske ehk siis Lordi kindlus on üks vanimaid siis linnalisi asustusi Kaukasuses. Ja siin on näha märke isegi eluas inimasustusest 3000 aastat enne Kristust. Veini press. Rani, mis siin paistab? Hea, et suuda seljakotiga ei tulnud. Veinikelder. Aga noh, vaated olid siit head. Kuvaskus elati ka või? Nice hall. Nice hall. Mingi hall. Siit siis väikene ülevaade sellele. Selle asustusele, mis aastal 1000 see elamine siin lõppes. Ja veel mingisugune hall. Üks teine hall. Ma selle liikumisega siin on niimoodi, et isegi ei ole kindel, et kus on mõeldud, et sa pead käima ja kus mitte. Et vahel on ummik tee. Looni hall. Grand hall on Foda Press. Näljaks, mis auk see siis on. Siin ilmselt, näh, ma ei hakka spekuleerima, mis siin tehti. Mis juhk. Printsi kirik. See paistab vähekene uuem või vähemasti renoveeritud ehitus. Ja nüüd siseneme kuninganna Tamari halli. Ja siin asus kunagi apteek paar tuhat aastat tagasi elanud inimestele. Seletus ütleb, et long hall, pink hall. Aga sinna kirikuni paistab, et viib siis siukene peatänav. See on peatänav kõige laiem siin. Ja siit läheb salajasse kaupasse. Mis lõppab hallia ääres. No siit paistab, et hakkabki ring täis saama. Et nüüd seda
peatreppi mööda maal siin alla. Mis on huvitav, et siin ehituses, siin oli igasuguseid halle ja templeid ja ma ei tea, mis asju. Ja mulle jäi nagu mõistatuseks, et kus need inimesed siis elasid. Kas ka mingites hallides või kusagil künka all oppis, seal mis paistis nagu lagunenud küla või... Et jah, mõistatus.